Bienvenue dans l'émission Kingdom Dynamics, une émission présentée par Christian Family Church de Rose-Hill. C'est une émission de témoignage, d'encouragement et aussi une émission où nous allons vous montrer comment appliquer les principes du royaume de Dieu pour que vos vies puissent changer et transformer. Nou ena Arnaud Jean avek nou azordi dan lemision. Arnaud Jean, nou pou dekouver so parkour de vi. Dabor, premie kestion, kisannla Arnaud Jean? Bonzour, frer Gilbert. E dir mersi dabor Lesegner pou permet nou pou nou la. E Arnaud Jean, se mwa, e antan ki kretien, e enn dimoun ki krwar an Kris, ki fer lavolonte de Die. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. E Arnaud, nou finn aprann ki dan lavi, ou enn personn ki finn boukou de difikilte, boukou de tribilasion pou ariv azordi. Si ou ti kapav temwagn nou de ou parkour de vi, dan le bi pou ankouraz tou bann personn ki pe get nou. Vwala. Bon, vwala, mo parkour de vi, setadir, e seki mo'nn viv dan enn fami kot mama, papa e divorse, apre ki finn desede. E pou zordi, mo kapav dir, mo'nn kapav arive konpran kifer inn ariv tousala. E swit a sa, e mo'nn marye de laz 21 an, 22 an. E mo'nn marye bien zenn. E san mo'nn rann mwa kont, mo pa ti ena enn baz bien fonde. E mo pas boukou de difikilte dan mo premie maryaz. Kan mo kapav dir mo premie maryaz, parski premie madam, li finn desede avek enn fort maladi. Me avan sa, avan, mo'nn konn boukou bann kiksoz ki mwa mo krwar, mo ti krwar ki se sa semin la. Me kan zordi mo... Ki sa bann semin la? Bann semin ki nou traverse, kot nou krwar, e nou pe trouv rod lagerizon, kan madam ti malad, rod lagerizon, mo'nn fer bann laport de la sorselri. E ena bann kiksoz ki nou pe krwar ki se labonn port, finalman, se fo. E sa finn amenn boukou bann kiksoz dan mo lavi, e bann nwarte dan mo lavi. Apre, finalman, mo'nn al resi konpran ki mo ti dan leteneb. Me kan ou ti ladan, ou pa trouv li. Finalman, e apre dese de mo premie madam, e swit a sa, me non, avan mem, nou pa ti ena enn kwin mem pou reste, nou fer de port an port, e difikilte lor difikilte, zame nou ti pe kapav trouv le de bout, e travay enn ti moman par isi, travay enn ti moman par laba, e pa kone mem kouma lavi la pe deroule, ti pe krwar tou bon. Apre, finalman, mo krwar, mo osi, mo ti pe panse ki tou kiksoz mo pe kapav fer par momem. Finalman, mo finn eswe dan tou, dan tou le domenn de mo lavi. E swit a sa, e kan mo madam inn mor, e... Me kan ariv sa bann moman la, ou dir ki ou perdi ou premie madam, lavi devaste, tou antie, hein. Wi, extra devaste. Sirtou ki ou dir ou pena plas pou reste, et cetera. Donk, ki ou fer lerla? Ki ou fer lerla, hein? Bon, e dernie landrwa ki mo ti reste, setadir, mo ti gagn plas kot, dan lakour kot bann paran, kot mo papa. E ti ena bann plizier eritie ki ti lor la, mo ti resi gagn ti plas, enn ti kwin an tol, ti pe res la. E kot la mem, dan sa plas la mem, tou mo bann meb ti fini vande. Ti pe trouv larzan pou fer kiksoz, ziska mo'nn fini vann tou mo bann meb, mo nepli ena nanye, mo res zis mwa ek enn sali rouz anba. Me apre dese, e ti enn moman mo ti pe res dan lakaz kot mo belmer. Wi. E apre lamor, mo'nn trouv mwa, mo'nn bizin retir mwa laba. Lerla mo'nn al dan lakaz kot mo ti pe reste la, kot pena meb, kot vid. Wi. Se la, apartir de la, ki mo'nn met mwa azenou. Wow. Letan mo'nn met mwa azenou, e se la ki mo'nn kominik direkteman avek Die. Se sa, sa moman la kot ou kriy ver, parski ou pena personn pou ed ou, kouma ou pe dir la, dan sa. Donk, sel, ou met ou azenou, ou kriye. Kouma sa moman la, li pase? Mo kone pou enn om, vreman difisil. Wi, li difisil, me pou mwa, se le pwin depar, e se la le swa ki mo'nn fer. Mo dir, Segner, e mo'nn tann to lavwa plizier fwa, e mo kone ki mo bann ser ti pe priye pou mwa. E, bon, se mwa ki pa ti pe le tande, e mwa, mo kone, aster mo kapav dir ki lediab ti'nn avegle ou. Avegle mwa, blok mwa dan tou le sans. Me kan mo'nn fer le swa, e mo'nn ouver mo labous, mo'nn met mwa azenou, mo'nn kriy a Die, mo dir, Segner, mintnan, mo demann twa pardon, mo rekonet twa kom mo Segner, Sover, mo pou fer to volonte. Se apartir de la, e anplis de sa, se enn parol mo ti dir li, mo dir, Segner, mo kone, mo ankor zenn, to pa pou les mwa tousel. To pou donn mwa enn kikenn, me selman donn mwa enn kikenn ki kontan twa dabor, apre ki kontan mwa. E kouma set rankont inn pase avek set personn ki ou ve dir? Sela, se enn gras ki Lesegner fer ou avek, apre tou sa ki ou'nn veki. Wi, wi. E set rankont, ti ena enn zibile a legliz kretienn, e a Curepipe, mo rapel, e mo ti al sa zibile la. E san ki mo ti pe atann pou zwenn enn dimoun, non, mo ti pe ale parski ti invite sa zibile la, mo'nn ale. E anmemtan, mon epouz, mintnan, li ti laba. Pa ti ankor konn li, me se laba, e nou pa fer enn rankont total kouma nou. Savedir, se laba ki nou ti dan sa lie la, li'nn trouv mwa, e mo ti, mo'nn trouv li, me mo pa kone si mo dir se Segner, se pa se limem, non. Nou'nn trouve, me apre sa zibile la, lerla, pou mwa, se ti enn lespas de 6 mwa, 6 mwa ki nou'nn zwenn, e premie kiksoz ki mo'nn kapav partaz avek li, enn chewing gum Hollywood. Wow. Wi. Telman tou ti'nn fini, pa ti ena nanye dan pos, ti res zis enn chewing gum Hollywood. Mo dir, be, mo ti ena tou enn leker de partaze, mo dir, se la, lerla nou'nn koumans zwenn, nou'nn koumans tou dousman, tou dousman, lerla, apre ki nou'nn marye. Wow, se enn vi transforme kan nou, sirtou, mo met lanfaz lor la, kot ou finn azenou, ou finn kriy ver Lesegner, e Lesegner, peti a peti, finn fer son lev. Donk, azordi, ki ou pe fer? Azordi, seki mo pe fer, bon, konsernan dan mo lavi, azordi mo pe travay, e mo ena enn antrepriz pou momem. Wow, gloire à Dieu. E le nom se Flexi Rénov Limité. E plis, mo ena madam ki akote mwa, li dan kote patisie, li okip de zafer patisri. E nou lavi sinp, nou lavi pa konplike, e tou seki nou fer, nou trouv nou pe forward mintnan. E petet li kapav pa vinn d'in sel kou, me gradielman, tou dousman, kan nou mars avek Lesegner, e Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Les choses passent autrement. C'est une vie bénie, transformée. Et parle-nous un peu de vos passions pour la musique e kot sa inn amenn ou azordi. E lamizik, pou mwa, antan ki gitaris, bon, mwa, depi laz 15 an, mo ti gagn lagitar kado. E lagitar la, mo nepli tro pa kone kot li ete, bon, le soz ki'nn pase, bon. Me mo ti toultan ti kontan zwe lamizik. E zordi, mo kapav dir, mo pe servi dan Lesegner. Wow. E Merci Seigneur. Mo pe servi dan Lesegner. E mo dir, si mo linstriman, se pa enn linstriman ki'nn fer pou zwe kouma avan mo ti pe zwe dan lemond. Me mintnan, mo lagitar mem, li konsakre pou Lesegner. Gloire à Dieu. Vie consacrée, instrument consacré, foyer consacré. Foyer consacré. Wow. Justement, donk, ou dir nou ki ou chante de l'Éternel. Donk, ou leader worship, kouma nou dir li. Donk, kouma sa se pas, hein, la préparation, kouma ou trouv sa ki ou pe fer, ou talan, fer legliz avanse? Parle-nous de ça. Bon, pou sa, se enn enorm zwa, mo kapav dir. E tou fer, nou ena enn lekip. Wi. Enn lekip bien soude, enn lekip ki pe grandi, e enn lekip vreman, ena boukou dankourazman. Sa se enn, e nou pas nou letan, bon, nou pas pou la preparasion, se dan larepetision. Nou preparasion, larepetision, me pou mwa, larepetision, li deza fer a lamezon. Right? E li deza a lamezon. Lamezon, anytime, ninport ki moman, mo gagn lokazion, mo pou trap mo lagitar, Mo lagitar, li res touzour dan mo salon, mo bizin pas devan li mem, pena enn moman. E mintnan, kot mo kapav osi konpoz bann san, konpoz bann kantik, e petet taler mo kapav fer, bien sir, bien sir, bien sir, enn parmi de bann kantik. Bien sir. E vreman ki mintnan, e sa pe aport boukou de soz dan lavi de mo fwaye, e dan lavi de konsekrasion pou legliz, e ki vreman nou lekip, zot santi zot bien alez pou kapav swiv e nou kapav fer de soz pou le royaume de Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Resaman, to finn swiv enn kour de maryaz pandan 13 semenn. Kouma sa kour la finn ed to koup, finn transforme, e ki sa sanzman pozitif ki inn arive apre se kour e mem pandan se kour? Bon, e pou sa kour la, e premierman, mo kapav dir, nou, nou ena 25 an de maryaz. Wow! Wi. E nou dir pa, nou pa fini aprann, nou pa fini aprann, e ena ankor nou pou aprann, me sa kour la finn ed nou boukou. Pou sa 13 semenn la, okontrer, mwa, mo ti pe dir paster ti kapav ena 14 semenn tou. E 13 semenn, nou finn aprann boukou de soz, e le rol de mari, rol de lafam, e dan nou fwaye, bann kiksoz ki amenn negativite dan nou fwaye, e nou konsekrasion dan lapriyer, priyer mari e fam. Me sa finn aport kelke soz. Dayer, e petet ena bann kiksoz ki nou ti pe fer li, me nou ti pe fer li fwadman. Me sa finn, mo dir, finn fortifie nou ankor, e finn donn nou enn zel ase kosto, koumsi pou booste ankor. Me mintnan nou kapav dir nou fwaye, li bien ekilibre, e nou kapav aport dan lavi lezot fwaye osi. Ah ouais, c'est bien, c'est bien. Donk, apre tou seki ou finn veki, e ki ou bann proze lavenir pou ou fami? Bon, proze lavenir pou mo fami, se, nou rev, se ki aktielman, ti anvi pou nou gagn enn, nou deza ena enn mezon, me nou anvi gagn enn lot pli gran mezon e pli aksesib, sirtou pou mo travay. E pou mo madam Valérie, pou so patisri e so atelie. E plis lor la, nou kapav, e enn plas ki toultan nou ti anvi pou nou kapav fer selil dan nou lakaz. Gloire à Dieu. Me nou kone ki sa lie ki nou pe rode la, sa lakaz ki pe rode la, e nou pe fer li pou Lesegner, sa. Amen, amen, amen. Konsernan Flexi Rénov, ki bann proze to ena pou lavenir? Bon, Flexi Rénov, e, bon, pou lavenir, kouma mo dir, se ki mo travay, li pa baz de mwa. Toultan ki nou dir ki Die ki ouver bann laport, e li toultan fer nou gras, e ki nou toultan, koumsi nou kapav fer nou bann lezot proze, sirtou nou anvi investi nou letan osi, investi finansierman, e pou le royaume de Dieu, se sa nou proze. Gloire à Dieu. Donk, entreprise bénie, le royaume béni. C'est très bien. Justement, le ministère ki ou okipe a legliz, ki bann proze ki ou ena, ki kapav, parski nou kone ki lalwanz e ladorasion, li ena enn pwisans. Donk, kouma ou kapav servi sa pou inpakte, ki bann proze ki ou ena koumsa? E, bon, bann proze ki, se pou sa, kouma taler mo ti dir, mo konpoz bann san. Wi. E se mo anvi, koumsi kan bann personn ki ekout sa bann san la, ki vreman zot kapav et touse. Parski tou bann parol la ki Die finn inspir mwa pou kapav travay sa bann san la, plis antan ke leadership de praise and worship, sa osi ki mo anvi pou ena bann sanzman, ena bann kiksoz ki nou bizin ameliore, parski Die, li le ki nou fer lesoz dan lexselans. Gloire à Dieu. Me nou pa le res kot nou ete, nou le grandi ankor dan Lesegner par rapor o minister. Enn single oubien enn album an preparasion? Bon, pou linstan, nou pou kapav dir enn single. Dakor. Pou linstan, nou kapav dir enn single, me nou les de Die. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arnaud, nou kone ki bann zenn, an se moman, pe pas par bann moman bien difisil, nou trouv zot dan bann adiksion. dan le sex, dan lalkol, e resaman, nou trouv ladrog pe fer enn ravaz. Ou ki finn trouv sa transformasion kot ou ti ete dan ou lavi e la kot ou'nn arive antan ki enn direkter de konpagni, kel konsey ki ou kapav donn bann zenn azordi? Dakor. E, bon, bann konsey ki mo kapav donn bann zenn azordi, e, premierman, mo ena enn garson, e ki nou pe toultan, nou pe touzour priye pou li, e ki Die kapav travay dan so lavi. Sertennman. E kelkepar, e seki li pe traverse, se enn parti de mwa, kot mwa, mo'nn traverse. Me ki Die finn fer enn travay dan mwa, mo le ki Die fer enn travay dan so lavi. Amenn sa sanzman la dan so lavi. Me sa, se nou lapriyer, e ki nou pe priye pou li. Me antan kouma mo dir bann zenn, e sirtou sa bann fleo de ladrog, de ladiksion, tou bann zafer la, e se enn vid dan zot ki defwa zot rod konble sa. Me si zot arive konble li avek laparol de Die, li pou diferan. Me mwa, seki mo konsey bann zenn, e fer enn swa dan zot lavi. Fer enn swa, fer le bon swa. E kouma mwa, mo'nn fer le bon swa, fer enn bon swa dan zot lavi, aksepte Kris. Rod laparol de Die. Trouv kikenn, kouma dir, e petet parski zot, si zot tande, nou pa dir zot pa tande, zot tande. Esey de anpes koumsi, e de fer lasourdorey. Right? Fer latet dir. Fer latet dir. E se kirye, ki sa Bondie la ete? Ki sa Bondie la kapav fer? Parski sa Bondie, se enn Bondie li fidel, enn Bondie ki fer mirak e kapav transform zot lavi. Amen, amen, amen. Donk vwala, se enn apel ki Arnaud inn lanse ar bann zenn. Donk, esey Zezi, sa mars, sa mars, lavi pou transforme. Kouma Arnaud, so lavi finn transforme, finn pas par lasorselri, nou trouve ki bann dega finn ena. Donk, frer Arnaud, le mot de la fin, ki ou ena lor ou leker, ki ou anvi partaz avek nou, e ankor mersi ki ou finn aksepte et la avek nou. Bon, se enn parol ki ena lor mo leker ki mo ti a bien kontan, sirtou nou koz enn plizier etap ki ete zenn, e mem dan le minister, dan tou bann seki nou finn koze. E Die pou amenn, Die amenn touzour kelke soz de gran. Die amenn touzour kelke soz de gran. E mwa, mo dir, e krwar. Seki nou kapav dir krwar. Kan nou krwar, e toultan mo dir, ena enn verse ki dan Labib dir nou dan Matie 6, e verse 13, li dir koumsa, li dir, cherche d'abord le royaume de Dieu et toutes choses vous seront données. Waw, waw, waw. Voilà, voilà le konsey ki Arnaud inn donn nou. Cherchez d'abord le royaume de Dieu et tout kiksoz zot pou gagne. Donk vwala, lemision pe tir a sa fin. Ankor mersi ou finn donn nou letan, ou finn partisipe. Sertennman, mo sir e mo konvinki ki ou temwagnaz pou tous de vi, pou tous bann leker, bann zenn, ke se swa le pli aze, ki zot lavi pou transforme, kouma ou finn fer le swa. Donk, nou demann zot fer le swa osi de swazir Die e les Die transform ou lavi par le prinsip dan laparol de Die, ki Labib. Vwala, donk, lemision tir a sa fin e nou dir zot a la prosenn.